Ukuran ni daun salam. Bulung ni murak. Lalu anggo mambaen gulei, rendang, bumbu pocal, kami agu ase marumi age. Gulei, masak gulei. Daun salam. Ini murak. Ya. Ano, gendeng durian be. Mau na mungkin sam dulu na bogelum kon. Hah? Ih, mana seng dong be buahni. Ih, mana minang godong madabu. Seng dong be. Tapi na enak aja kan? Kan? Iya. Mau udah hentai durinya gitu, bual mancing tuh. Paling waktu jadi sinari ya. Lang dong benda. Dong kita ni dah dua nari, tolu nari. Eta. Eta huta. Ya. Datang. Dulu di seberang sang non bilang. Dulu. Awas jatuh, Bapak. Nah, kan? Peluk lah. Berapalah harganya itu dijual? 4 juta. Ada 10 meter lebih itu. Ada. Tengok pun kotak. Nggak kelihatan pucuknya. Awas durian, Pak. Mana mungkin kena di bawahnya. Orang itu nggak pulang katanya. Di Raya. Si Andi. Ya sih nggak tahu.